Naithok. This is called modern football. Nadi jaga saramo borok create khlai back pass rwi bwskang thangnani bagwi back pass. Good pass. Small little little pass. That's modern football. Au, ayang World Cup bo haino football choli tongo. Amo haino chini Tripura haste bo Pathalia Ghat amchaio tini, Pathalia Ghat kamini tai Agartala ni Pantwi Sporting Club ni thwngnai bodolrok oro friendly match kaisa chwng nailai tongo, thwnglaimani bisingtwi tini o jaga kaisa hukumu mukumu panda bo wngnai. Ar Pathalia Ghat chini phatarni phaijak, Bangla hasteni, belai kheno, amchaini joto lukurokno ang Rangchak Swinai Swikwrwng hukumuni bo haino phai sobaijak o jaga. Borokni pandano nainani bagwi chubachu khlaimani bagwino tini o hai kaisa naithok panda oro tabuk wngwi tongo, football match wngwi tongo. Bishesh khlai chairman borom gwnang Nanda Kumar Debbarmano paiphlaiya hambai tei bini logini joto sengkrakrokno chwng Rangchak Richakni wngwi kha kaham hambai yapharo. Chwngbo hambai yapharo norok Rangchak Richak Foundation ni joto members no. Chwng Pathalia Ghat local ni wngwi norokno paiphlaiya paiphlaiya hamjakma tai chibai chini hamjakmung kupulung no yapharo. Norok omo hai Rangchak Richak, norok omo hai pandano chini kamio tubui chwngno phunuk phaimani bagwi, norokni Rangchak Richak Foundation teibo kuchugo kasathwng chini society o samung khlaithani o teibo bumung sijakthwng, yasi kaijakthwng chini society o teibo kaham kaham samung yapharthwng hwnwi chwng DIO mwtai rwngthani hambai norokno paiphlaiya paiphlaiya. Hasuk khuri o Rangchakni sanja o panda naimanai sanjani 6ta ni simi 10ta message rikha. Tini tai tabuk oro friendly match choliwi tongo Pathalia Ghat, Don Bosco School, Dewan Bazar ni je school math, good shot. Swkang drop lama gana o belai kheno tongthotok, kaisa friendly match. Goalkeeper save khai khika. Pantwi Sporting Club tai asuk tongmani ya bini shot hai phano. O kami amchaini ekdom goal post o tongmani ya, kaisa goalkeeper hasing phano goal lok wngya kho. Another chance. Math rok bisi hamtaiya. Bodol kwnwi bagwi no belai thwnglai tongo. Goal tabuk kebo rwi manya kho, goal thaisa bo chwng nugo. Jotoni phaisingno thwngnairok belai kwrak kuk chwng chini mokol baithang bai chwng nugwi tongo. Nai enjoy khlai tongo. Chwng saimanai khela pairwrwk. Teibo khela naithok rwrwk. Lama kinar achuk tongnai joto audience takhuk bukhuk songno bo chwng kha kaham hambai yapharo. Rangchak Richak Foundation ni Sojol Debbarma thwngnai tongo, yang tei o amchaini no kwbang dorshok bangdi borokni bwkha norok nukho na Kok Tripura ni editor tabuk kwchar kwcharo yapha khorokdi khela naithok choli tongo. Borokno chwng utsaho rinai, motivate khlainai. Chini takhuk chwng kung bararok saimano agi ni simino chwng football bai kwrwngjak. Chwng agi football thwnglai phuru chwng nugo jamra bwthai bai haya khe ba bel bwthai bai thwnglaiwi. Advocate. Yakungo yathego juta kwrwi khe thwng phainairok haini bagwino chwng kwbang thwngkuknai thwngkwrwng hwnwi chwng sinijagwi tongo. Tabukbo chwng o thwngmungno thwnglai tongo tai enjoy khlailai tonglaio. Tabuk haino hai chwng nukha ball math ni phataro thangkha. Referee abono out khai yakarwi rwkha. Kaham kaham kokrok chwng khwnalainai. Chwng tini oro football siming thwnglak. Sanja jorao chini kisisa hukumu mukumu no tei panda khatijak tongo. Takhuk tei bukhuk song norokno koinai, norokno koimung narwknai. Chini sanja jorani hukumu mukumu pandano norok chwng bai baksa thansa khaiwi enjoy khlai phainani bagwi chwng norokno uram uram request khaio tei ringo chwng bai baksa join khainani bagwi takhuk tei bukhuk song. Pathalia Ghat kami tai Pantwi Sporting Club ni bisingtwi oro friendly match football choliwi tongo. Hambai, chini Rangchak Richak Foundation ni Secretary, borom gwnang Sajal Kumar Debbarma sir, ano yapharkha. Tini football belai khe naithothok. Tongkhor belai no yaksi yaga goal wngtwisa tabuk, goalkeeper romkha Pathalia Ghat. Ha? Pantini kormokorta rok. Handball. O Agartala ni Pantini Sporting Club ni thwngnai rok. Tini o Rangchak Richak Foundation ni luajima bai Pantwi Sporting Society. Bobo khoroksa rwchapnai, chini takhuk Pohor. Bobo naiphaijak, tini sanja bo rwchapnai bo. Yang iko Pathalia Ghat amchaini sini football nainai, football hamjaknai chwrairok achuklaijak. Ball bui ri rohorkha, ball par wngkha. Football lukurokni belai kheno khatungmani football agini simino Tripura hasteo nukjagwi phai tongo. Obo hai kheno tini nainani mankha norok Pathalia Ghato. Amchaini lukurokni khatungmung tai football bui ri rohorkha. RRF, Pantwi Rangchak Richak Foundation ni saktharmung bai o football match thwnglai tongo. Pantwi Sporting Society tai Pathalia Ghat ni football thwngkwrwngrok ni bisingo. Belai kheno naithok passing, pass by pass, kami bisingo je omswswk Haswk khurio naithok football thwnglai mano. Rangchakni sanja. Puila nuk phaio. Tini o haswk khurio rangchakni sanjao kwbangma kok kaham chwng khwnalainai. Chwngno kok kaham sai khwnarwbainani bagwi Bangla hasteni phaijak Probhangshu Tripura belai kheno sinai swi kwrwng mung gwnang, bo phai phaijak, bo kok kaham chwngno khwna rwnai. Tai bo phai sokbaijak Chandrakanta Murasing Tripura hasteni belai kheno sinai swi kwrwng, uansuk kwrwng. Mo hai kheno kwbangma advocate chini takhuk Mongol Debbarma borok bo phai sokbaijak. Tei bo phai sokbainani kok tongo, sarigo hwnkha khe sanjao hwnkha khe chwng panda nailainai. Goal, goal wngnani thiki tongo Pantwi Sport ni yakungo ball, goal, goal wngliya. Tai kisani bagwi. Tabuk Pantwi song. Agartala ni Pantwi song corner mankha. Pathalia Ghat ni goal bwkhago ball. Tabuk nainai lainai bahai wngnai abo, goal dagno saimaya, ball bukha, ball bukha, ball kaham no saka twi khe ekdom naga, head ri rwkha, head rwmani saka twi ball lai thangkha, belai kheno naithotok. Ang koina muchungo, rangchak ni takhuk tei bukhuk song, o Bisramganj amchaini rangchak ni takhuk tei bukhuk song, o tinini o O football bataimung haswk khurio rangchakni sanja o pandao phai malai phainani, nai phainani bagwi norokno khabai khukbai koimung naharo. Yakungo kisa dukhu manjakha chini Pathalia Ghat ni khoroksa. Swkangwi tongo borok yang je Pathalia Ghat ni bwkhago mang ball waire wai par wnglaikha, tai goal khainani bo try khainai tonglaio. Aroni bisingo belai kheno naithotok football match chwng tini oro nai tongo, tabuk jora twi goal wngya kho. Phiya ba belai kheno naithotok no hwnwi mano. Foul. Foul wngkha. Dagarwi rwjakkha Pantwi Pathalia Ghat ni bwkhaktwi borok khoroksa bai khoroksani bisingono foul. Foul bonai Pantwi. Hingke norokno details, rangchakni ani friends song, rangchakni takhuk tei bukhuk song. Bini commentary norokno details, belai belai hambai song. Details norok saimannai. Free kick. Norok nuknai, khwnarogo. Sporting Society, they will take a chance. Let us see. Bo team bo mahai performance khai, abo chwng norokno sakhlai. Football hingke Hingke chini reporter rok tongo, norok TV ni bisingtwi norok nai mannai. Thwngmung, body fitness kwrwi hingkai football kaham kai thwngwi manya. Hingke o mat bo haino kisa Pantwi milik sujak. Ready for kick. Kaisu kusu jaga rogo kuthuk rok tongo. Kamini mat ba kisa smooth wngya. Goal rinani bagwi chaitok lai tong lai borok. Haiphano jaga sek laiwi. Belai naithotok kheno thwnglai tongo. Khoroksa kwtal ongkhorkha Pathalia Ghat ni. Khoroksa tei khoroksa no kat lai tongo, defense rwkha. Clear khai rikha, ball sek lai tongo. Ball mankha Pantwi Sporting ni yakungo. Sadhan Jamatia. Sadhan chaitogwi tongo. Jora kaisa bo football kaham no thwngo phiya tabuk kisa bini bwsak hilikjak hai nukjagwi tongo. Fitness ni kisa obab. Number 10, good skill, and number 6. body jodi chwng bisleshon khai hwnkhe fitness level Pathaliaghat kami kisa bwskang tongnai, as compare Panti Sporting Society ni player rok kisa senior wngmani bagwi borokni fitness aswk nukjak phaiya, hai phano borok kintu skill tongmani bagwi tabuk jora kaham presentation khlai tongo. Chance goalkeeper phai ball romwi khibika. It's very intelligent football. Jodi bora ball bwskang phai phaikha hwnkhe goalkeeper bwskang agugwi abono romwi paio. Kaisa, still good. Pantwi. Pantwi, jersey number 13. Again, miss pass. Tam khlainai ginai, yes. Oh, skill football naidi. Goalkeeper bo clear. Jersey number 9. Kasujakha. Tabuk se jora twi goal rwlai malaya kho. Kintu attack o thangwi tongo. Naithogwi tongo. Goal ri phano ri mano khe chance create by jersey number 17. Goal dang try khai kisa tongo phiya. Khai angwi tongmani. Haino hai. Aswk nung situng rangchakni takhuk tei bukhuk song, norok power ni Bisramganj amchaini gana o tong tongnai rok tini sanja o phaidi. Panda nai phaidi swng bai baksa, kok kaham swng khna laiya ni kisa. Chini phatar hasteni, Bangla hasteni swinai swikwrwng. Chwngno tamo message kwlangna muchung, chwng bini khuk twi kisa kok khna laiya no. Tai seklaijak belai sanja o srapsa mukum hukumuni panda mwsamung. Goalkeeper no pass ri rohorkha. Bo nailainai. Ball clear. Sanjani 6ta ni simi tabuk jora kaisa phano goal wngya kho, kintu dorshok rok goal naisingwi tongo, sabo goal naithok kha riman, obono chwng naising lai. Omo orchestra panda ya, omo hukumu mukumuni panda, aboni bagwi naithotok kaisa systematic ang jora rinai. Systematic khe panda wngnai, belai kheno naithotok panda wngnai, abo norok phai nai phaidi, iko tini phai sok bai. Free kick, Panti Sporting maphika. Sanja o jaga rwchabwi kha. O je zone kick je jagani tabuk nawi tong, belai kheno abo kaisa important zone hinjago football khelao. Karon o jagani hoite jora jora o chwng naithok khlai free kick bai goal wngmani bo chwng sai mano. Bini bagwi naidi bo bwswk khai tam khai tisai rohorkha. Goalkeeper ni yago. Weak shot. Bono hwno Delhi o thangwi bo bini shot o kintu temon kuno dom kwrwi ni bagwi abo belai kheno goalkeeper Taposi Debbarma aramse khe abono kasui khibika. Chance tamo khainai gini khaprungwi tongo, jersey number 3, good pass, left out. Chini Tiprasani kwbangma rwchapnai kwrwng rok tabuk jora tei sikla sikli rok bisingo kebo mannai kwrwi kho. Omo hai Sahitya Academy ni award kebo mannai kwrwi kho. Bono puila hinwi mano rwchapnai ni bisingo chini Tiprajwk sikli ni bisingo kebo mannai kwrwi kho. Omo hai Sahitya Academy award bo Delhi o thangwi bini sokat no yachagwi nai. Hwnkhe norok bono bo tini naina muchung kha hwnkhe nairwgwi mano. Bini rwchapmung bo khnawi mano. O amchaini rangchakni tai takhuk tei bukhuk song norok phaidi. Chance kintu bo naimaliya. Dekha jak, let us see, 10 number, good try. Hwnkhe aswk nung situng, olo haino hai, o lenglaijak belai kheno chwng sai mano football khela belai kheno lengmani khela. Amswk khe lengo, ang bo agio kisa misa football thwngma ba sai mano. Football khela khaprung thwngkhe belai khe lengo.